बस जाने का नहीं, इतना दूर से हम लोग आया। ये देखो, सब खुल भाई, गया। पेन खुल गया। सब खुल गया यार। तो भाई साहब, तो वन अप हम लोग अभी देख रहे हैं ऊपर तक। Hello Karbi Anglong, welcome to my YouTube channel, Songjapo Ejang. Channel along kimi lang mate subscribe tha, lapen comment, share, like pitha. Athema ke hala, lapen hala bell icon along dabi tha, lapen all angkon menai jana mo athema la latest video ne olai lote nangtum theklong piji aphan. Lasi pini abang planning do, Langvoku an damji pu, jo ma seta ready lang do. Mane hem pen an ke ne video nang shoot apor vedetlo lasi. Dak jirpo dokan along, to shoot detpo si mathalo. Ako jongsi ingting chok te mo video post longle pon si. Nangtum ta theklongle pu. Lasi alam nang ne pini la-an ke emergency lo jo. Jirpo dokan along video shoot detsi. Dak pensi video abang post detpo. Lasi nangtum ta support tha. Nangtum arideng along si do ne keton ma keton keton ke. Lasi like, comment, subscribe la nang ja kalo nangtum along si do ko. Lapen video abang comment tha dei, ne non lockdown si dam pina apot jo. Asapso enjoyment lapen entertainment ham kenangsot ma dei seta ne dam. Lasi komarli ekdom kedamji aphan excited ke kan lo jo. Lasi hadak mo video langnon, ne hadak pale det lang. Alam abang ke non ketong ya pinang ma jam par ke apor ta dopik lang non ta, 9 o'clock ne mate 9:30 ne something dopo. Lasi ekdom kedamji aphan excited tik lo lapen video lang tha dei. Hadak video le lang sina. Ne ta pini first time lang Langvoku kopi ke. Lasi video lang tha. Yo, hello everyone. Netum pini first time Langvoku ah. Yo. Non edit dopik ya tha. Ha? Net do do ave, I don't care. Ha? Full ma. ओ भाई साहब, रास्ता का हाल देखो ना, कितना गंदा है। ओ भाई, कितना गंदा है। Jo komarli netum ke abang ne duk dolo penang. Athema ke arve jangdut, arve jangdut mat adim abang hedi. Ali ekdom inglir lamjot pinak lo. Lasi ke abang abang penang ne duk dolo. Lapen nangtum ta matha non Langvoku jongsi kevangji pulotangte, arve kejang ahut abang ri, mane krengdang ahut ason he. Krengdang ahut ason si dak Langvoku along kejui nangji, kejui, oh, kejui puta, kevang puta, mane kejui anta hanti ave nangtum. Netum non kevang ke penang ne duk dolo, gari anta mane van-e, hala main road pen la, laso ali anta gari vek un-e, bike pulotangte cart si bang bisi use punat ke. Lapen kopi ahem tong dak kekim un-e yo chinidun, chini un-e, anke arjuji puta bang mane arleng ave, kam keklem atum ta konat tong edam lam ne mate kam keklem tong pini ke bon chek lone seta ave, gari bang mate bikang ko. Anke dak netum non kedam thu ke kahelo kalang lo. Non khuskari kevang lok ta 3 kilometer something do-etpo. Lasi penang duk dolo, lasi nangtum ta arve kejang ahut pute vangri, arve jangji ahut asonte bike ta vandet unji pulo. Anke non ke bike ta van-e, ekdom pachingchu onglo alam abang ke. Langsun kehelo peklang hala, non nangpaklangpo hala kelok chot he hala line lo. Langsun helo peklang non 3 kilometer bak dolang lang. Adim abang ne nangthanlo, mo pen ne nangthanlo lason. Ali henno pik chiplet bok pu hedi ekdom anghan he. Mane anghan ta koson jalo, itum lom anghan ason li ekdom kachinir ya chinir klak he. Ekeng chesa chitorok chitorok ya rasta masi avelo. La JCB padam tap nane a truck khai hai kepadam tap ali si non ta kedamlo. Rasta anta bonai ne alam abang ke. Lapen nangtum ta arve kejang ahut pu-et kevang mata vangri lake nanglitum nangduk do praji ne pini kevang, ekdom semetang te choton vetlo Langvoku pu pirthe kevang ke. Ekdom pho setlo lasi nang la ne ta damlo lasi la non theklonglo la mama la video kelangtang atum ke lasi chinipo. Arve kejang ahut mat ke weather jongsi me, me pute Langvoku pirthe dam nangne. Lasi la ne thihilo pi. La ne ta semetang te choton vetlo komarli. Adim abang ke langme tan tan he, evergreen pik an, ekdom adventure pikpik. Sita kopui lang jo, arve jangdut ke. Ya, phoset lo, vangvelo, vangvelo, vanghai helo, komarli. Ali bonai ne tiktak ke vanghai helo. Oh bhai, kara. Yo guys, to finally ne adim an abang ke nangle chitlo, dak kecho kejun adim abang ke asapso bonailo, sita kecho kejun adim tangho nane la dak bridge kabonai tangho, bridge abang hala non ne nangpaklangji hala ne chechar plotlo. Sita lahai pen langdam pulote ali mesen nangji apotlo. Non la Langvoku nat pen hala Kangthilangso tho lahai pen compare dam pute avepin lang Langvoku along. La signboard do, la signboard langtha, nanglitum ta theklongji. Sita dak la Langvoku along non mat ke thang mata development avepin lang, lasi development aphan nanglitum like, comment, subscribe lahai pitha, share pachethang nang la Langvoku area ta. Lasi non netum ne nijirpo atum banghini aphrangsi dolo, Mukrang pen Bida. Latum abang aphrangsi dokoklo, athema ne papidun hup ke ne video shoot rong. Ladak laso bridge abang ke mesenlo, Lunsing Teron si bonai, lasi ansose la ali aphan abang ta itum pabonaiji aphan share pinai lang, ajat nai lang, lasi ladak netum kevang ali me heno ta langdetnoi la keng-op he. Ekdom inghan tinghan angton chinir klak lukjat, lasi labang ke Mukrang lo, lapen lapu abang ke Bida, Bida Tokbi. Mukrang, lapen lapu ke Mukrang Bey. So, keep watching till the end, guys. Yo. ओ भाई साहब, क्या हाल है, क्या हाल हो गया है मेरा। ओ भाई, पर वो नहीं गया अभी तक, वो जा रहे हैं। पर जाने का नहीं, इतना दूर से हम लोग आया। पर ये देखो, सब खुल गया। भाई, पेन खुल गया। सब खुल गया यार। ओ भाई साहब, so one of, हम लोग अभी देख रहे हैं ऊपर तक। Yo guys, finally adim abang nangle chitlo. Langvoku Langsun mo pen itum kevang ali ki kit dikit sung ason pusi alam pin abang langme tu. Non ining sam sijit lo, dak nangle chirok ya, lasi a video langme pen like, subscribe, comment lapen share.